Prezidente Repúblika destaka Dili Maratona Internasionál hanesan eventu ne'ebé lori pás ba ema hotu. Prezidente Repúblika hato'o lia hirak ne'e iha eventu Dili Maratona Internasionál ne'ebé hala'o iha sábadu ne'e. Tuir Xefe Estadu, eventu Dili Maratona Internasionál la'ós de'it eventu desportivu, maibé hanesan mós atividade ne'ebé transmite pás ba ema hotu. Hotu-hotu ne'ebé partisipa iha maratona ne'e, maratona ne'e maratona desportivu, solidariedade, fraternidade, dame, ne'e maka maratona hahú tinan atus ba atus liubá, kontinua tradisaun iha mundu tomak. Iha Timor, hahú kedas iha ha'u-nia primeiru mandatu, primeira prezidénsia, ha'u apoia mútuo ho governu, Federasaun Atletizmu, hotu-hotu, para ita halo kada tinan di'ak liután. Konvida ita hotu-hotu, apoia partisipante sira, labarik sira, adultu sira, maratona, full maratona, kategoria hotu-hotu, ita apoia sira ho sibilidade, ho edukasaun, ho entuziazmu. Atleta timoroan ne'ebé hetan segundu lugár iha eventu korrida maratona ho distánsia kilómetru 42 ne'e hateten, eventu ne'e ho tema pás, nune'e nia husu ba timoroan sira atu hametin pás no uza desportu sai hanesan dalan ida hodi haklaken pás iha sosiedade. Ko'alia pás ho dame iha rai Palestina, inklui iha Timor-Leste. Tanba ne'e ha'u sujere ba governu no povu doben Timor-Leste atu kria pás ho amizade. Tanba ita lakleur tan atu adere ba ASEAN, ita tenke hatudu ita-nia pás, amizade, dame malu. Tanba liuhusi desportu mak ita bele lori pás ho dame iha sosiedade, komunidade, to'o iha aldeia. Tanba ne'e, mai ita hamutuk harii pás ho amizade liuhusi desportu. Ne'ebé mak governu sira loke no kria ka eventu sira ne'ebé mak iha nasionál. Mai ita hamutuk hodi halai ba pás no amizade liuliu iha parte solidariedade nian. Dili Marathon Internasionál tinan ne'e ho tema Run for Palestine, hanesan solidariedade husi timoroan ba povu Palestina. Ekipa kobertura, GMN.